Hello, mi guay mi na ta asei Chungngaenchung Television zauc bam guay ta reymei khou thanriu e. Kumna asei ni kai tuang Sana Ruishing ki numit 2025 tuang veteran sports person tuang kai tuang trophy lana langmei kai tuang chakhwang swmei apou Kamei Poupulung khou ruina katuang journey ta mi guayna tingchamlou di khou. Reymei khang swna pou kai tuang introduce sam ta ni, kai introduce, pou tuang zanc kalui na salou kham tu kum tina ma pa tuang zanc, ke tampui tampu zu cho, ke tharamei cho samei te, viewers na share sa. Ai azanc e Poupulung Kamei, a the kasam pung khou pun na dai thau tuang the. Pui, pu zanc luina Houreirung Kamei, kasam tuang khulak pu sarou zana kamei mak ka the khou rui kina, apui zanc luina Pou Rilu Kamei pui twna kau e. Khou akai tampui tampu nu gaanv chaku e. Gaanv chaku khou ai rui gaanv thumhmei the. Thumhmei babaimei na taw thu, tumei charuk gaanvmei kathumh e. Gaanvmei kathumh khou tei, gaanv khat thu kainow ta ka the Ragailong thu. Taw TRC zam, tabui working president sw bamna, sw bam tuang kamei ta. Kanei thu kumna kaina kaloumei rui anei ta khou bam e. Tiki, meic chaipi, meic tampui nunc guay thu mi na ta nang mak tuang the. Gaanv charuk e kanu guay. Ta nina kanu retire sw nang mak the taw, retire sw makmei sang lau chuimei tampui Rebecca Kamei twna kamei, Deputy Secretary swmei Council of Secondary Education khou. Nai tei khou ai ruina taw kaikhunna hei pun damei ruina ga tumei kanei gaanvmei khat le. Gaanv tumei na teina dentist luina kamei tampi phang ka the. Kumna taw gaanvmei na tei ruina, council khou taanc bammei kumna kamei nina katampi phangna bam de khou twna pui kalau chuimei thu, kataanv taanvmei kamei kum kai khou kum bam de kamei. Taw apou tu intro ni swlou ti ni, kumna taw main topic hei kumna gang ra ni, kumna football tuang player ni mi tuang football ta di mi hei apou tu thau ruina inspire swlou bo. Samei ta ni, salou le tu. Football hei akai, kalau khou rui mpeyna kahawna triang e, kasam tuang e, twbi se kasam tuang e. Lei khou na kumna football khou mpeyna, ganvthau nunc, tingkum ai ta pu nuhmei ganvthau nunc karau khou ruina, football ta triangna. Kanu guay Manipur Rifles khou gay tu Manipur Rifles khou sipai gay tu swna khou ta ruina Manipur Rifles sam team khou triangna khou ta kalau swna class 2, 3 kanu chang khou ta kum leizon leizonna kumna khou e akai, bal bacha samei thu akai family line khou bammei kummei na kumna ni sipai tuang gari khou tuangna sipai tuang football na kum, zauc tana zauc tana khou ta rui mpeyna football ni meic lungning khou tri ni mo lungning khatni kanung kang katuang e football na kaling swna thu. Twbi se kamei kasam tuang kai rong e tri tara khou ni mpeyna theidouna kumna ai pum khou rui ganvthau nunc aktaw khou ruina Churachandpur Taigang ganv khou ruina mpeyna kazanc naina tri tara khou ni ka tabui tabui babaimei kamung kaduang khou ni kazanc nai mpeyna naina mpeyna swmei kai rong ka swna kum gang tuang the kumna kasam tuang khou e tri ai nu tri tham ka kalau khou e tri bammei mak tei lela tuang tiki tri bammei sansimei, sanggaymei samei ta the khou Manipur Rifles zang ground khou kai dang khou na bam tuang tu ni. Taw Manipur Rifles ground zam chang hei taw Manipur Rifles chang hei block sw bammei lei khou tu block sw mak ge. Kumna mei khou tei tingin chang pana kum lou khwan chang kum pana kum tri trina kalau nunc guay trimei tu kum trina ground khou tei khou tei RP nunc le kanu guay chang khou ding bammei RP nunc le kathau kathauna anu guay kalau chang kalau tingkei ta pak patna kum trina lamna tadana kum sina mei tang ta khou ruina school Ramrampa school ku ta khou ruina khou ta ruina taimei nunc guay kai zauc thanamei class cham chammei kanunc guay kummei nunc guay gang da how khou ta khou ta ruina ai under 5 feet zam kalau nunc tournament tei ni under 5 feet zam khou ta ruina kabam mpeyna tri tat the. Higher khou higher swna ni tan bam bam mak khe ai nei pan nak nei kai khou karuna thu sani kumna under 5 feet zammei tatna tri tatna khou thu boot kanu lunna sw tuang mak ge. Mei tan sinna de khou tei anklet kummei khat lou, anklet louna kum tri tat na kumna tri tatna gang khou tana kum tatna gang khou tana titina class 7, 8 kanu gam kang khou, boot kanu lun na tri nimei lungning kasa kang the. Khou akai rui kasam thung khou nina, ball ni kum tri tri bam nunc ta kanu thei ganvthau nunc tha nung zu ganvthau nunc tei kum kasa tri ta tri ta ai thu, thiam khou rui ganvthau nunc le ke kasa karu tat mai e. Kumna ai tatmei ka kanu tat tam bam kum pheyban tri mak san pheyban phun sinna duangna, kumna ai kum hei lungning peyna gutna, neirana, kanu thei tat le ta neirana peyna sw tuang the football tuang khou. Kumna kaikhun khou thu football trimei di kum ni kahaw thumei encourage ni sw ram mak ge sw tuang thu. Kanu guay thu lairik chamchuna cham ta thei thu, maansei respectable khat person khat sw nuh khang tei ra lairik khou peyna tanna kalam o sa tuang e. Tiki ai rui na, meic lungning lana la nimei twmei thu, peyna thuk ka the ni. Kumna, kum sam zi kanu sam zi na, class 9 sam gammei ganv khou ai leymei swna, Director Youth Affairs, Director Sports na khat nai mak khwan e. Lei tu department, separate department sports mak ge. Education department khou deputy director khou sports control swna bam khwan e mei kata. 1966 khou ai coaching leymei swna Ramrampa school khou rui na, represent tana ai coaching tei football coaching, football tabui cho twmei ta khou tei coaching e. Basic knowledge tei khou tei kasa thay khang e. Katang tu khou rui na ai 1967 khou azam school, inter school tuang, Manipur tei inter school tuang tri gammei kang khou Manipur tuang selection phangna, kumna first swna azam Patiala khou e National School Games khou Manipur represent sw khwan e ai. Ti gang damei kang khou kai khou tri nuh mak ge, football tri nuh mak ge na phutna luai tuang thina. Kumna trimei tu tri ni tuang thu. Kai ganv numei kang khou boot azam pheyban lam ban sina kai lou kumna pingna, kai hu khou hotel khat nai bam khwan e, Tazuangmei na zam hotel Bihari na. Mei khou tei lou du rui kena kakhamlou du na khou tu kai khou tu tuang the ni. Tri ta tini khou ni khou tei Bihari kai khou tei khou tei azam khou tei boot tuang how the, boot tei lana pheyban lam ma tri ta da kum sw tuang the ni. Nei khat nina, Motbung khou e mei tei. Anu pamei nunc guay rui na, nu mana, tournament kali zauc nunc mana kha hire swna ta khou ra mei tei. Kai da khang tei lei khou tu chang tei, gari e peyna katumna phang mak tuang thu. Kumna, kata cham kina Motbung khou zip tuang. Meic ganv khou tei sansimei rui na, taw kumna mobile nunc mei ni nai tuang na ma tuang. Kumna pau ti rung ta ai lou khou zang khou zengna. First bus khou Motbung khou rui na Imphal tumei zam, Singmai zam gari kasa pa mei tei. Kaina kai kai ngang khou, azam bag tei, phungc khou tei ai kumna, kumna ama rui na, pak pat la kina. Azam bag tei ham le ka karang kan tuang tini. Kumna, peyna, meic zam, kaikhun khou nunc samei sina meic lungning le peyna kahawna ta kani tu, masei peyna kamei rui nguimei, lang khou kapui kapu rui support swmei sa peyna ni kage nai tuang se. Kumna meic kummei tei kapui pu rui na support sw rui ta, peyna phaumei player thei tu, masei rui na kalun thei rumei kummei player khat gu numei kachang nai twna. Kumna gang khou rui na, ai, 1968, 67 le 68 kani tu Manipur School zam National Championship khou kum tatlou the. Tatlouna meic tang tu 1969 khou rui thu ai, lungpen si ai sui, peyna suimei ke lungpen si kai tu half pant la chuna ni. Ai tu half pant sui kei twna. Kum khou tei khou tam kang khou Manipur zammei leymei swna senior team khou ai tei selection swrou the ni. Trial khang kaw the ai, trial kaw kang khou trial selection tam khou ai thu galau dina, ai selection phang mung e samei kalwmmei ta. Kum tanmei kang khou ai selection swrou the tei se. Selection swrouna leymei swna azam Manipur 11, lei khou tu Manipur 11 sa kena luai the. Tabui zaeng cho tiki Manipur 11 samei ai pari khat nat ti thaylou damei ni. Manipur 11 swmei lei khou Manipur rei, Manipur namei North, all North Eastern state kamei Assam Football Association khou affiliate swrou namei twna. Because taw direct affiliation All India Football Federation khou kanu affiliate sw member na mak kena. Assam na di twna North Eastern khou kumna akai Santosh Trophy kanu National Championship khou trimei sai tu Assam zam bang khou ta kum tri ta re twna. Assam khou bang khou kum tri tamei the, direct affiliation pham mak tuang nuh mak tuang. Kumna Manipur zam, Manipur 11 sina kumna trina khou tini Silchar khou leymei san tri ta zam first Manipur 11 leymei the khou tang tu kumna ai 1969 khou ruina 75 phou e. Continuously khat sina, akai, not a single tournament, tournament khatni si ai miss sw mana kum tri gang e na. Mei tu khou twna Guwahati University tuang kena lei khou thu Guwahati University North East khou only Guwahati University ni naimei. Mpeyna prominent swmei, mpeyna popular swmei tournament swmei khwan ni twna, Guwahati Inter College Football Tournament na. Kumna Manipur khou trimei ganv khou, anu guay DM College khou trina, Manipur khou trimei ganv khou the khou tu winners la ru e. Mei tang tu khou twna Guwahati University selection swna All India zam University tournament khou tat the, tri tam ganv khou leymei kum khou thu qualify swmei kete second gang namei ganv khou thu All India zam swna zone zone zam East Zone, West Zone, North Zone, South Zone tri tamei tang khou ka zone ni luaimei ganv khou All India swna khou trina runners winners nunc tri tarana khou trina India, Guwahati University na record swna Guwahati University na leymei swna undefeated runners up na kane twna mei khou the. Winners lena Punjab University na kane khou the. Kumna tri gang tuang e khou tei university zam nina akai India zam university team pang ta ta khang twna anu camp swna selection se almost luai the, anu suaimei ta tap pan the, passport tabui tabui kumna arrange tuang tiki suddenly kabam ki thang mana mei tei postpone sw the tei sang anu khou kum mei tei talou mak khe, mei tei Russia khou tan ta nimei ta. Hei tei university bak nak thu the, kumna taw e Manipur nak thu rui gang namei kang khou Manipur zam state le kum tournament le akai Subut, Independent Trophy Nagaon khou thay mak ge. Khou rui kina Bordoloi Trophy Guwahati khou thay mak ge. Khou babaihmei trophy naimei nunc Manipur 11, Manipur 11 swna kum represent sw tari twna. Lei khou team swna tam mak ge na. Kum tam gang khou tei anu tri mak gang khou thu coach sam mak khe. Coach samei mak ge kumna manager khatni na official senior players mei ta kum anu guay kum tri sam ta kum khat khat ta guide swna na kumna kum sw gang e twna. Kumna gang khou 1971 khou Inter District Junior trimei gang khou ai Assam zam team khou represent sw kana selection sw rou the twna National Junior zam khou BC Roy Trophy khou. Kumna trimei gang khou khou tei Assam leina tri gang gang khou East Zone, West Zone khou, East Zone khou West Bengal le, mei tei Jorhat khou e, semi final khou, Jorhat khou zone, East Zone sw khou Assam rui winner sw tuang. Khou tu winner, winning goal tei na ai rui score sw twna Bengal le trimei gang khou ta quarter final, ei tau zonal final khou ta. Khou tu anu guay qualify sw the, semi final sw twna All India swna gang damei gang khou ni mei tei Dibrugarh khou cho final tri de twna Bengal le. Khou tu Bengal le na Assam ti e, anu thui, anu winner sw, winning sw, champion sw de kate, anu runners up ta ru tu the ti. Zone zam khou ta anu winner sw tuang tiki All India ganv kan Bengal le na kum winner sw khou the. Khou tu na 1971 khou e ai Asian Youth Soccer zam Tokyo khou, Tokyo khou tournament Asian Youth Soccer zam India zam team kasiam khang ai ta khou kan the twna. Khou nam kang khou kai khou tu mei tei, mei ganv khou tu anu guay 12 class mak ge, PUC sai. Matric luai tei 11 class ni, PUC, PUC 2 years course le twna. PUC tei second year, final year cham kan ta ai trial tei tani, ta tani tuang, Tokyo chammei tu tani tuang ni. Taloumei kina khat sina kumna kummei Tokyo tei tani na. Meic rung ning tuang nang tei bam thena. Kumna khou Africa ni tha mak nung mai sa tu Africa ta lairik pa bammei lairik pa sin meic rung ning tu hei nang nai kum tu ni. Lairik tei pa ta pa hak kummei tiki. Nuh mak khe kumna meic rung ning hom mak khe kumna Africa ni ta taw mak khe ai mei trial tiki na puipu nunc le nang nung mung ta tat mak khe. Mei chance tei mang ka the kumna na khou na Africa ni na result sa pa ngam kum fail sa tina. Kumna Khat le arana, meipui meipu e. Nu mak ke kapum le numei tei tu kapui kapu rui support sw ni bam khou sa tu e twna ai tu taw galau nunc guay rui taw thau damei azam. Taw na ting khou tu kanu rui kahaw khoumei any line khou kahawmei kang khou na mei tei pu swrungmei twna, chum ringmei khang e twna ai tu kapui kapu guay swmei chum ringmei twna kum kakhan e twna. Mei tan nu khou rui na Manipur rui na inter district 1972 khou inter district tri thau ta the. Manipur Assam zam swna. Assam zam na tri thau kang khou akai Keisamthong khou rui na ganv thum kam ma tei Manipur 11 khou le zau e sa Bulunggay ni. Khou rui kanei daw Gaychungpu twna ni. Gaychungpu twna Manipur zam swna tu kamei e first international player the Manipur zam swna. Oh, Basanta twna ni. Taimei nunc na Basanta, Basanta sa the. Kumna hei anu guay tat the tatmei kang khou. Mei tei, akai Nalbari khou thana mak khe mei tei, tabui sa kazanc tei, Assam khou, Nalbari na thu tatna mei tei, tournament tei mei tei le zau khun tat tuang e ta, tik tam ka, kalei khou thu, aeroplane khou khat ta taw mak ge, bus lan de, MST bus tam kang khou, Manipur zam top player padeih, Nagaland zam gate khou, chumei kata khou, kairou du thin si, anu guay team khou tu rana, main player, top player. Kum khou tu anu guay pena, disappoint sw the kum sina tan mak thu nuh mak khe na anu process swna team ta tat the tat dam gang khou katang khou Manipur khou rui na player kasa du khou dro twna du khou dana. Mei tournament tei inter district Manipur last inter district tournament tei azam record kha kasiamlou tu ta ai rui. Every tournament khou ai goal khat, kanei khat, kanei any, every match khou thei sapra. Match bam na goal chan e. Kumna final gam kang khou Guwahati district le, Kamrup district, Guwahati ni, hei re, Manipur tri puni na. Kum gang khou. Final panei kena, Shanghai na sam ka the, Manipur na 3-2 khou. Mei tei, mei tournament tei kum win sw kani ta, mei tei champion sw kani ta, mei ka tei Shanghai ma ka swna, ai rui na goal kathumh, Manipur goal kathumh mei tei hat-trick swna sw kani ta. Hat-trick tei kena, kiu bu nung tei ai tia, nang tuang hat-trick thu, pure hat-trick the twna. Hat lana, pi ra rana goal kathumh mei tei chan tana, kum ta kiu bu the kanu, anu ta chammei nu lou khe. Kumna, mei Manipur chwn last inter district record tei Manipur winner swna. Kum gang ni khou tang da khou rui na. Anu guay 1972 khou, leimei swna azam Santosh Trophy, mei tei Assam zam team khou rui na, tri ta khang twna kaw the, trials kaw, trials swna, khou tei Assam zam rui selection phangna. Masei, babaimei state chanei, charuk chanei khou ni, North East state chanei, ai kara Assam tei ni, Assam zam bang khara bam ning thu, Assam zam inter district khou parummei tei nuh mak tu ni. Kumna tammei gang khou tei Santosh Trophy tei selection phangna anu leimei swna. Mei tei, as a player swna, Goa khou tat lina. Goa khou tatna, khou 72 khou tei Goa khou tat, tri lei tri rou the, khou tei na, anu guay quarter final ka qualify swna mak khe. Khou katang tu khou tei na 73, 1973, Manipur kena direct affiliation swna, 1973 Manipur zam hei, pari khou, Manipur football zam pari khou la nimei rui na, All India Football Federation khou direct affiliation swna, National Championship, Santosh Trophy ni, khou tri reymei team mei ta. Mei rui na Cochin khou tri ni na. Cochin khou tri na, khou tri na, khou tri na, kai team tan tanmei nunc la nu tri gang khou thu, leimei swna khou tei, Zimangchan tri twmei zam chance phang kani, floodlight khou ni, Zimangchan khang, cha chaku kai mak tri na khang lu khou bu, khou bum kai kum kan kai nganv da kumna, mei tei leimei swna kum Zimangchan trimei tei, mei tei 73 khou tei kum phang ka the. Khou tei ni kum quarter final qualify sw mak khe. Kumna 74 ganv ni the. 74 rui Santosh Trophy tri rou e, 74 khou e, Punjab khou sw da 75 tei na Cochin khou kai da kumna, ai kum 75 khou tu Manipur represent twmei ai tu nganlou the na. Twmei tiki ai khou tei tang du khou tei na, 76 khou rui thu ai Shillong khou, Shillong yam team, Shillong Town Club twna ni, hei tei rui na ai tei kawna kumna ai Shillong team khou Triang ta ka the, Manipur kalou ta ka the na. Aduga karak khou rui na ai kara khat mu rou mak khanai the. 1971 khou ai Cotton College khou Guwahati zam team lena, Guwahati zam Maharana Sporting Club na, hei tei rui na ai the, azam Cotton College khou admission, college khou admission saro khou azam mess fee tabui tabui pocket money azu na mak khang tina kanu guayna aeroplane ticket tii pana ai khou tei Guwahati khou tingkum khat tri rou e. Azu na mak sponsor swna ni, hei ganv ta ai Cotton College khou samlouna. Kumna taw e, laka khou nina, taw 76 khou nina ai Shillong khou khou the khou na kang Guwahati town lak khou e. Kanu hei ti thu taanv tii puni twna khou tuang the. Taanv thu karau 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 na peyna ai phanglou tuang che. Auditor swna AG khou tei kanu guay tii rey the. Khou tang tu khou na ai gang e samei thay tu kari income tax department lena ai the. Kanu nak ta khou kanu rui gay hen de. Audit zam tuang thu. AG khou taanvmei ganv thu income tax ta gay hen de peyna prestigious mei department de. Hei, twna kanu kaw dana. Khudak khou central zam ding thu, akai advertise sw mak nuh mak khe se Assam Tribune tei advertise sw dat tabui sw dat khou ke interview kanu swna lamna khou tei rui na written sw interview sw same day khou, una asei sa pa thu, asei sa pamei ta ai na, AG khou auditor swna ai ta kan the lam thena, kum ai sa tuang thena. Same day khou written ka sw interview ka sw kum, ta appointment order tei ke kumna mei same day khou, same day khou ta kum join sw rou twna income tax khou. Kumna, tang kamei tang khou, ai Delhi, laka ai gang e sam thay twna, kai, Meghalaya zam sports minister na ai karun thana lei tuang. Kamei Saint Anthony khou oja sw ra tuang lei khou. Guwahati zam inter college trimei kang khou um karun thay ru tuang ni. Kamei Saint Anthony College ke tal ni twna mei ganv khou tu. Manipur, Guwahati University khou tan bammei college nunc guay e. Nagaland khou khat nai, khou rui ke taw e, Shillong khou Anthony mei tei, Saint Anthony mei Saint Edmund hei kanei tan ni twna, Manipur khou na, Manipur College, si, Imphal College, DM College hei tan ni tuang. Kumna mei khou tei rui zun thayna rou khou tei na kamei rui na. Kazam team khou, tri tu na khang taanv tii pan de, sub inspector tii pan de hei de. Ana ai, ai state service ta ai ngui mak ge sa twna. Ana ai thu nang khou state service rui na, khou Khasimei ru kau rui, khou nang bam tho. Khasimei guan bam tho sam de khe, centre zam ta ai sw rou nam e, ai kamei sa tuang. Ai na nang centre zam sw rou sa twna. Centre ta ai sw nam e, I can't help you. I want you to settle down here. Sa the kamei. Kum khou tei rui, kamei kum bam bam khou tei rui na, hei Saint Anthony School na, hei zam father e football khou peyna crazy sw pu. Football khou peyna thei rung the, in terms of lakhs, lakhs, pe, sa pa kai pu twna. Hei pu tei, kanu tei Catholic, masian ning ta kanu thayna na. Ai ta introduce na, kumna, hei, minister kai khou tei saruna. Pari lana, kumna coaching sarou thu, kanu school lam sarou thu, lam thu, paisa chu la ni chu lam swna, ai paisa thu, ai la, paisa, ai professional lam mak ge, paisa la ni mak ge ni. Ai zam, akhou naimei talent na kasa, ai zam, nang na peyna interest nai kumna share sw cham khou. Kumna mei tei kumna ai ngammei pha ai kum khou na rou puni, twna ai kum khou tin tingkum kathumh coaching sarou e, Anthony School ta. Azam office zam ta ni tat ni. Kumna first talent kang kanu ai team le company swna mak kena azam taanv income tax department bam tu ni. Kumna second quarter final tang e. Hei tei record ti the kanu zam. Second year ta tu kang semi final tang tu. Hei tei ai ta nam tu. Tiki third year gam kang khou tu father rui na, no, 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 Kabui, you must company the team this time. You must company this team, otherwise the team will be again flop. Sa tena ai nungai mak kena ga the ga the kum ta. Ta chutti la rana, ta the ta mak ga sangai rui sana kanu guay winners champion Subroto Mukherjee record, Meghalaya sana, lai mak sana, mei record di the. Winners swmei ni. Kumna kanu guay, peyna, seng seng khong khong sana chang gang tang mak khou rui ni, tau university nai bammei, NEHU University nai Mawlai khou tei khou tei gate khou tei na phu gangna reception mei peyna rui gangna swna. Peyna meipu tei, sian na mei ganv khou tei, in terms of lakhs khou pakai na kamei e. School zam football kan khou tei. Mei ni Kerala pu fathers le twna. Kumna kum gang khou tei, meipu tei na matang kasa ai, kum Shillong bam kan tei, bam chamlouna, kana laka sarona. Kanu team tei kha ai rui na coaching tii rou na kumna azam coaching assignment first leymei ni, trophy phangmei ni, award phangmei ni mei tei leymei the na. Kumna kanu guay mei tang tu khou rui ai 1981 gang khou thu, 81 khou thu Shillong khou bam khou tiriu the, tiriu khou Shillong khou tang thu Guwahati khou taimei zam team nai Manipuri Rajbari ni. Hei team khou ni tiriu dro twna anu guay pamna nu le anu kaina tingkum khat khou tu ni tiriu dro hei tang tu khou rui ai 1986 khou ta ai taina resign sw rana kai pat de the. Kai pat rana, parikha ta administration, administrative parikha Manipur zammei sa tha rana khou tu rina tana, interview the zauc rou phang mak phang mak written khou patna ni. Kumna khan kana mak khe twna ai kasa meic rung ni peyna, dishearten sw kai the kumna kana mak ai ta tari guang nung thu, tari miam nai ta khang swmei ta the twna. Ai tamei hu khou thu thu ai parikha thu tha rou dui. Bank zam parikha DM College khou centre swna ni. Kumna ai Kolkata khou NIS ta National Institute of Sports na khou tei coaching khang ai certificate course, diploma course khang tat the tamei kang ta. Luai mak khou rui na, tu luai mak khou rui na, khou kai khou rui na, pau ti gang de si che, na zam tei kumna written pat the, viva khang katumna pam nuh mak khe twna sana ai khou, azam course ai rui peyna close mei course na hei tei tana dam kang khou tat thu chutti la mei chutti rana ai pat the. Pat dana interview sw rou du, interview sw rou du twna after 2 days ai Kolkata khou flight khou tat dat the ta. Tat dana na tei parikha exam how the, exam how ngang khou kai khou pressure hu de the. Pat the na zam tei, lakhat tei, viva tei nuh the nang join sw thu twna sa the twna. Khou twna ai course luisin ni khou tei, tila luisin chuna bu khat bu nei na ka khou tei luisin chu mana 10 months course le twna. Tika khou twna ai pat twna ai bank zam taanv e, taanv tuang e twna. Kumna taanv khou tei khou twna ai Keisam tuang zam, kai KKYO Keisam tuang zam. Lei khou ni ai president sw rou tuang e kahu nung kumna ai pat dimei ganv khou ni Keisam tuang e, B senior B khou bamna nungai mana ai coaching sw swna kanu guay the winner state zam Manipur zam swna winner sw rou. Kum swna coaching nei galau nunc guay ni na gasak swnu swmei coaching kum sw rou. Khou tang da khou ai kanam kana football, Manipur Football Association khou ai lizau ta the. Lizau tana Manipur Football Association joint secretary swna, joint secretary sw kum e. Mei khou coach ni kum sw zu the, technical ai sin tuang, selection, player selection, khou tabui kummei swmei, coach na selection swmei lam kummei na ai technical convener swna ai sin tuang. Tingkum football, Manipur Football Association khou ai tingkum almost 14 years kummei thu ai administration khou bamlou e twna. Kumna administration khou bamlou khou tei coach ni kum sw, ai Manipur zam, ai Manipur state team zam coach mu mak ta sub junior zam ni tumei na nu zam thu senior zam tumei ni ta ai swmei, kabang kaimei thu ai khatsi coaching swmei ke. Tiki gamei na nu thu sub junior, junior, under 21, senior, Santosh Trophy kanu ni kummei ai coaching sarou azu swmei mak sarou nammei twna. Kumna mei tangna coaching tei sarouna mei kana khou tei in the meantime ai kara khat galoumei khat nai de the. Lang khou hun makmei kara khou, football association hun makmei kara khou e, Manipur Police zam coach khang, kanu Manipur Police zam football team e, CC meet khang, taw Churachand Trophy tei peyna gagang khou tu peyna important sw twmei ta. CC meet sa kan ni lui twmei guayna Manipur zam babo nunc guay e. Kumna kanu coaching e sarou mak nuh mak ge twna kai khou gangna sa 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 bam khou rui na kadu commandant sarou mei gang khou tei Samananda twna commandant sarou e. Taw tu kamei mak ka the. Kumna heipu tei rui na commandant sw bam khou tei kanu second battalion tei camp swna khou tei coaching swna mei tournament tei mei kum de 1986 ni, 85, 86, if I'm not mistaken ni. Khou tei kanu guay sangayna kanu winner sw kena CC meet zam tei. Hei tei rui azam second laka swmei laka the. Mei tang tu khou tarimei khou ai mumei khat nai kata kara sa galoumei khat nai kata ai 19 Keisam tuang khou tari ngan la kana Keisam tuang khou bui tari ngan ai tu senior Keisam tuang khou khat senior swna tei gangmei twna. Second division team khou rui ai ti Manipur selection kum sw gang tuang twna. Senior team khou tei tuang makna. Kum khou Tiddim Road Athletic Union na TRAU twna ni. Tau I-League khou tei bam tei hei zam team tei. Tei tingkum khat ni tei rou mak nuh mak khe twna kanu peyna tanna huay kha rui na. Ai tingkum khat 1974 khou ai tei rou e. Mei tei rou mak gang khou tei. Sangayna azam best performance na mei tau 1974 zam. Sisimi khou tei khou tei azam best performance tei mei tei ai tei sau si tei. Heina mei pum tei peyna fit sw na tei nimei pak nimei pak sina pak kei pak tei bam sina khat sina rana mei pum khou mak tuang. Kumna mei tournament tei kena sisimi tei azam life zam sina. Ai as a player swna. Mei tei champion, winner sw kan e twna. Khou as a coach swna kena. Tau Manipur Police team tei ni 86 khou swmei tei. Mei tei ai coach swna mei trophy, tournament tei kum winner sw kan e twna. Ra coach tam, coaching sw bammei samei tei ni, tau mei tei. Hei ken coaching ken sw bam tei ni, mei kan khou na khou bank zam ken approval ti kan tei sa tei hei tei tu kum handle sw kum samei sa. As mei tei rela tu rela mak khat the, tu tiki nanu bank tu nanu thay mak nung the bank kan taanv sam tu ni. Kum chana ai nunu khang anyhow nunu khang swna, adjust swna, hei laka kum arrange sw tuang the. Heina coaching sw kan, ai rui coaching coach swna tam na na mana. Team baihmei na, Manipur zam team baihmei coaching sw bam mang kan ai le zau mak nung, gang mak nung, gang mak nung, mei tu mei bang field khou tei tu si ai rui na. Manipur zam technical committee zam convener sw bam nung tu ni. Player nunc tu kum bo, coach zam nature tu kum bo, tabui ho, samei zau observe sw mak nung mei thei. Kumna coach nunc khe kadat chamei thu, katang thu, kanu assignment tii dam mei kummei kanai puni twna. Kumna mei kummei tang ta ai thu, field khou tei gang mak nung mei thu. Azam ata na kumna tau nang sa na point peyna chum mak kha ta, peyna lela kan e twna ai khe. Kum chana ai rui mei football tei ngui tuang thu ni. Football tei ngui tuang thu. Tabui sam ta ta, khat ni aza ai relamei tei khat si ai mu ka the twna. Relamei tei ham ta ai nunguimei kahawmei nak tei satisfy sw khang karam khou rui. Kumna mei kummei ye, kabi swna ai nunc guay rui na, trina, gam gam khou ni, inspire sw kummei player tu tau nunc guay thay khou la ka tau thu. Tau kanang khou ni Messi kanang ai, kai Ronaldo kanang kum sa mei gang tu ai ni matam khou thu, Pele twna ni. Brazil khou tri bam pu, meipu tei play khou mei tei khou rui na, mei asei, gay da player kamei, meipu zang khou rui na inspiration tri tuang e twna ai tu khan e twna kamei tau mak ka the, kapum mak ka the. Mei di peyna kahan dai thui twna mei kamei peyna Brazil khou peyna lunggaymei kaikhunc khou rui ke thau twna mei lelana thaumei kaikhunc de kamei kum de mei zam tri kazang lam tri ta how roumei kang khou rui. Mei rungning khou tei football samei, adi kam, lung gut khou bo samei, peyna tan inspire sw kan e twna, tei le sam bu twna. Tau mi tuang journey kem kum salou the kum tina. Plus journey na mana educational background ni success lou the ni pou ni. Kumna tau tang tu kai pou rui na player, as a player swna ni, tabui tabui nam khou tu tali ta ta kum tina, tabui tabui trophy kummei lagang bo samei na salou khang. Trophy ai, tamei trophy e, Assam khou thu, gay thu kum tat the. Ta Assam tamei samei Silchar khou, khou kena hei, Jorhat khou ATPA Shield ni, khou kena Guwahati khou Bordoloi Trophy, Nagaon khou, lakha akai Independence Cup, khou kena Silchar khou tei ani kum tu gay thu kum ta khou gay thu kum trophy la tei baihmei thu trophy la na makmei kena e. Kumna ta inter district gam gang khou thu Manipur zam sini player sw bang inter district khou thu winner ran the, junior zam tamei gang khou ni Manipur winner the, senior tamei gang khou ni Manipur winner di the. Kumna, lei khou thu communication ni kasa gay mak tang mak tuang tau kumna laka sw mak thu. Rail gari khou ran tat tuang the, rail gari tamei sina Dimapur rail gari tamei kha reservation ni phang madai. Kum tu khou tei kurei rui theina thu katun huna na kumna peyna lena na tan le da. Tanmei tei dung bam si mak na, na khou dung zip bam si mak na, zip mak chang ni zip ni, kumna khabar kummei sw rui kena rail zam dungmei zam kabang khou tei, phayloumei kabang khou tei khabar lou rui khou tei zipna kum tiri gang, ta gang nung tina ta gangmei thu. Assam khou thu tanmei bam mak khe, Karimganj thaymei, khou rui kena hei Dibrugarh thaymei, khou rui ke Golaghat thaymei ni, karungna thu sai tei, khou rui kena sai tei Nalbari, Kokrajhar, Ur kina, tu ba ya, kabam kha kanei nai tari ne. Hei kummei nunc kakai ta kum tari gang e Assam khou thu. Tiki pang tu tu tournament peyna laka tan ta tari gang mak ge, invitation tournament kummei thu. Tiki tan tari gang mak gang khou anu guay rui winner sw guangmei hei tari ne award, reward sam khou the the. Ai kara sammei the. Player kaswna, sw kan hei taw player kaswna sisimi khou winner sw rongmei kanu samei Manipur khou thowmei player, thowmei player nunc guay thu sisimi ta peyna kungna la tuang. Kumna Manipur khou ai kina sanggaymei khat the arana kum khan the. Kumlana taw player namakmei na thu gang damei kang khou ruina tumei nunc zam, ai sin da khou thu, senior zam sin da khou thu, North East Sports Festival thaymei khat, thaymei khat, kummei any ta kamei kang khou national thaymei winner ra kum sw gang e. Tari gangmei gang khou thu, hei state zam, Kaisam tuang ruina winner sw guangmei si, hei junior khou ruina, hei champion sw rongmei khou rui kina, hei senior B khou ruina second division khou ruina first division khou promotion ti ku rongmei kummei coach cum players na kum tari gangmei ran the hei. Kumna taw mi tuang player khat swmei rui, coach khat swmei rui ni, mei tabui kena khou samei. Oh, peyna gaymei question khat the tei. Player swmei physically, mentally fit sw mak nuh mak ge, mei ti khang tarina. Player peyna karam thanmei tarka nai, players kaswna tarimei sa thu extra effort khat tina ai tarimei tei, player kaswmei tei thu ni. Ai tari bang bang khou, ai khou ruina, khona karak ni, khona karak tei, hei ti phou tei, ai pak tarei the ne. Pak ta tan gang darana, khou Assam Rifle hu zam, gate hu khou ta khou tei, stretching, bending exercise sw man darana kha. Loukhun, hei peyna khangchei pung practice sw kang khou tu ai sw dritna. Mei kummei extra effort khat tii rou ti khou ruina sei Ravguangc kan zauzian Manipur zam selection swna, Assam zam selection swna, India zam team khang trial selection ta kauna sw tuang e twna kum khan e twna. Kumna player khat swmei kang khou ta tarimei sa thu peyna karam tanmei ta the. Discipline, main discipline. Discipline mak ge ta lam khat sw nuh mak ge. Discipline naimei kang khou ruina lam kaguayna gang puni. Kumna ai patient swmei ta the, khang tanmei ta the. Asei ai kum kum sw rou khou the, athuan mang sw ai mang bung tatnamei, athuan asei mei yam chapter e, mei zam bungna athuan ai sindau tuang swmei ta samei meic rung ning kalou kina ai tu zam mang nu, mu tu azam kara tari kummei kang khou, azam energy ta kummei nunc ta mei tei retain sw da khang, ai tabui tabui diet le tabui tabui tumei kage nai bo, zipmei khung zu zan hei khou azu zip puni bo, athuan match nai ta asei zam ai tabui na ganv tu puni bo, samei hei kummei guayna thaymei darkar nai e. Kumna tari ma dedicated swmei player na mang thu phauna mak ge twna pum le dedicated swna, aina hard work swmei namei. Akai kumna lat khat nai, English zam anu guay tarimei zam pau rou khou proverb sam ta de. Akai, there is no substitute for hard work tha ni. Mei khou rui hena baihmei khat sw mak ge. Kumna taw player zam tei kena kummei peyna responsible nai e. Kumna ke coach gangnamei kang khou thu coach se player khang chung hena responsible nai twna ti sa ni e. Tui sw tiki ai player khat sw tari bam gang khou thu just azam naimei azam extra effort tir khou azam performance ta gay kan peyna kalam tuang e tiki coach na gangnamei kang khou thu peyna responsible peyna dai tuang e. Team, the whole team tei kamei zam kabang khou nai tuang e. Kazam guidance khou rui kazam instruction na layna player nunc tei tari tuang e. Kumna mei kummei hei player khang chung coach ruina ryanra hen e, physically, mentally ryanra hen e ta. Tui tiki kamei ruina aniu player tei mei khou azam player, mei zam player twna kakhan nuh mak khe. Mei kummei kakhan ni sa tei, thuna team tei adau tei nina success sw tuang mak ge na. Tui sw tiki field khou pana tari namei taanv taanv di mei ta field khou pana plu namei taanv taanv ni kumna gay mum player tei ai zam maansei twna pal ti patlou e thu aniu team tei flop ta pan the. Winner sw nuhmei kachang naimei tei kum, kai kau ku tang mak khou na kum tournament kata out sw puni kumna player khang na ruina mentally body bom ruina bo samei zi mang chang chingmei nai coach sw mang bang khou. Khou ki plus player nunc handle swmei kang, player nunc de handle swmei kang khou peyna ke thu e, thu e twmei thu Khat ti latkaeng katina sa gaymei rou louna close swmei bam khou baihmei player nunc tei psychologically, mei coach tu kamei tu kumna so kuna naimei tei kakhang tei kamei tei kumna close swmei rui kamei tei tina thukmei swmei rui samei kummei lungning kha nai puni si. Kumna player sw bam khou thu kanu guay mentally fit sw sina player nunc guay tei physically fit sw sina mentally fit swmei tei thu kazam performance 60%, 65% kana performance tii nam mak ge na. Kumna kanu guay tei mentally chap chana mentally physically chap chan ti nai kan tei coach cham katan peyna nai tuang. Kumna coach le kamei thaymei ngammei phou e galau kanu guay tei motivate swmei motivation ni adikam darkar nai coach ka swmei tei tei phun nuh mak ge. Phun nuh mak ge, phunmei ran sa nuh mak ge. Motivation ni adikam darkar nai motivation tei player khat ti nang taw mei suai tei suai sina, nang taw suai kummei nang kummei sw thaymei nang tu kum player chalou sai tei karung discourage sw puni. Kumna arina nang taw sw dai mei rammei nang mei khang chuang de nang puna sw nam de nang thay di de patang am kan tuang mei khang chuang how gay hei man de ai na khou peyna hope peyna nai de sa rou tei encourage sw rou tei kamei ta nimei khou rui pang nimei sw nimei tei heng gang mani twna. Kumna mei kummei e motivation player nunc khou motivation zam peyna kage nai mak khat le twna. Kumna coach ka swmei dai thu hei nunc khou tei thaymei da the. Kumna ai khou example khat tiiloumei na ai rui India team chief coach na bam khou Goa khou nu team station sw e. Station sw khou tei tumei nunc zam team e ai sin nam ta India zam kum khou tei Manipur khou player chaku liau e. Chaku liaumei main team khou ran tarimei ran the kanu guay. Kumna kanu time zam ningo chakoumei samei homesick sak sui twna kanu guay tumei na ting tu ni ningo chakoumei miss swmei sw nungai mak khe twna kumna kana mak khe twna ai Goa khou bammei tumpui na khatni anu guay zam tei simei gaymei zauc pa zauc sw bampui na kamei tei kamei ta kaw rana nang T-shirt chaku la ta tho twna T-shirt tei azam pocket khat paisa tei la pana tiilou the. T-shirt tei kanu chaku lana kanu mei apu khou azam almirah azam room zam almirah khou lou the. Kumna mei ningo chau puni tei kanu guay tei nanu tabui tuni cho sei tei ningo chakoumei the twna sana guayzan tuni chana kanu guayzan kilo 5 la rou twna kanu kilo 5 la kanu suang ni suang kanu suang the. Suangna azam room khou tei roommei zatna tu kabangna ta corona ta room ki phau nammei twna se. Khou tu kanu guay tei tabui sw tiki azam room khou tei kau zi numei kau guang nam the. Mei khou tei baihmei state zam Punjab zam Bihar zam Bengal zam Kerala zam Goa zam player nunc tw ruina atang khou nammei tei thay puni twna nungmei zam kanu bammei room khou mathang mathang khou laki through swna ni azam room khou khou tuang e twna. Kumna kanu guay tei nap tuna tu the tu ta tam nang khou nanu guay ai rui kiu na nanu dakhana tu tukum khou ta zana dakhana tu nu thi nu zan guay zan ta tuangmei se peyna nai ra hak the. Anu hei ningo chakoumei peyna na mei rung ni zena bam tuang e tei oja sei hei guay zan ti tu roumei na kua roumei si gay hak the ta sana gay the gay the kum ta kumna ai nanu azam almirah ta han pat tho sa twna almirah ta han pat twna kana T-shirt chaku tei ni almirah khou tei kai nam thena kai nam nanu guay tei chachamei nu kadana hei tei azam dakhana thi de na ai kiu na salou twna kumna kanu guay peyna nai ra hak kani twna hei khou tu kumna motivation ne gamna tam kam khou nina motivation kasak swmei darkar na tei coach zam katana kumna mana tabui sam ta twna akhou ni na azam pocket kani paisa ni kasak tim ta the. Tabui tabui problem na kina solve swmei darkar nai twna twin khatni lizau twna si twin lizau ka twin khat tei kachai pi tei ngammei tei kakaina tei ni kum mentally nuh mak khe twna hei kummei khat tini lenamei nai kang kamei zam lenamei ta solve sw khang kalamna kum solve sw tuang e twna kummei ta kanei ni cham nei ra ta cham da puni se. Kumna kummei tuang ni mei na face sw khang e experience tei kumna coach swmei ruina player hang zuang ki coach swmei gam khang response ai khang kai makmei khat thu ai coach sw tu winner sw mak nuhmei sam khat ai tuang cha ai khe ai si peyna ai kai tiger di the field khou thu practice bam gang khou tabui field khou thu ai pura tiger de twna kumna tazungpui nunc guay ruina Goa ka bampui na khat lena cham player senior player khou sai the kazan Kumari kau Manipur zam captain swrammei Kumari rui ai tingkum India tingkum pungu saruk kum ta gangmei mei zam coach kumna ai pingmei kat si theinamei mei coach kumna strict swmei kat si theinamei kan sa tu kumna field khou ta ai peyna strict sw tuang khou ki pang pa tu kang khou tu peyna friendly sw tuang peyna friendly swna kanu guay tei Akai as a friend, as a guardian swna ni company swmei nuh mak tu player ni na. Hei gamei na nunc khou ni khan the, khalik the. Kumna tanmei kang khou coach am responsible nai. Khat khat ta chamna na chaumei. Namzau khou na khe nai tuang. Kumna mei tei coach ka swmei zam. Tina lak ka sw nuh mak khe na. Kumna zam, as a player swna zam happiest moment thu ai kana sa kamei tini. CC meet zam tournament lamei tei. Kumlana hei ai Manipur zi last inter district khou hat-trick swna winner sw kang hei kanei de. Azam alungning khou sa e tu. Tiki tau, Sanarui Sing numit khou si gangmei kanu guay, akai veteran nunc guay, sam tu India zam international level khou tanmei nunc guay na mei ta kanu, laka consider sw mak ge na. Kumna international tri roumei, kummei international participate roumei, kummei nunc guay kanu kada kam ngang khou, ai re, apamei na khanai la ai lei khou na kum tri chang, tri chang makmei na. Hei anei nei ta sw thu football lang tu, kanu kada rou na, anu, laka sw ai, mei kada roumei, kummei award kena state zam tingkum pum, ti tuang the kanu guay tiki kum sina, meic rung khou tu peyna, nei rana swmei kummei chang thu ai feel sw thuy mak ge. Tabui sw ki tingkum rui ni thay mak ge ni. Tingkum rui thay mak ge ai tau e, almost 75 years tang pan thena. Kumna tingkum rui ni thay mak ge, mei kai hei na thu ai laka sw mak ge, kumna tanmei kang khou, kanu guay zam, style nai re kanu guay blazer coat tina lam swmei kummei kaganv chana kanu timely ti rou mak ge. Kumna khotak khotak khou anu guay tei blazer coat ti ti ganv la kena, kai phurit sina tabui cho chamei khung rau chamei kummei tina hei tei khotak kai khou kasiamna lam swmei kummei nai kena kumna ai ta tanimei kanai kara sa sareymei tini. Tiki tau kanu guay zam official nunc tara phone sw kan dat, sw kan dat, sw kan dat khou rui na. Hei, tam manu manu kum tat tuang e na, tiki tam kang kanu guay, u tam kang sw thu sw se rou e, kanu guay, peyna welcome sw se rou e. Gam kang zam first front row khou tei anu guay, chair nunc khou tei anu guay zan louna ni, zan hi rou na, anu guay, laka swmei ni, kanu guay rui na, veteran nunc guay tei, laka sw nimei tei, mei tei kanu zan hi rou na, kumna kau tham kang khou tei, tau governor kapumna kena, mei kummei award le kum tii rou e. Hoi, something is better than nothing, sam khou tei akai zan tumei nunc khou tei masei ni lau tuang thu ni ni. Lau tuang thu, akai zan tumei kasana akai rui na kum tana represent sw roumei kena Manipur khou ni na, Manipur tuang e, tri tara khou ni na, akai taimei rana thu na mak ge. Contribution tiimei, akai zan tumei ka contribution tii rou e, samei kummei khatni na, mei khou nu khou lianlou nuh mak khatni nai e. Kum the tiki, kumna mei, kanu phey khat le, hei tau trophy, award, ai trophy tei, ai twna kum tii rou e, sen award kanu lam kanu the tii rou tuang mak kha ta. Kumna tau ganv thu pou tei thaumei zuk sang di ni, tau puipu swmei nunc guay din kana dun ta tabui nang ta government service khang di sw nimei, lairik na na focus sw nimei khat nai di tiki, alau nunc na thu tari taramei, nguimei kin padik nai bam ni di. Family support phangmei zaeng rui na kummei kin sa. Tui sang ta alau nunc kin discourage swmei kummei nai na tei pou rui na ta bam sa. O, mei tei ai na, kabi swna akai zam, puipu swmei, puipu swmei nunc khou ai na, akai ai na, lungning thanna huay nimei ka thu, request sw nimei ka thu, nuh kam thu na nunc guay na kamei kamei rui kahawmei chang khou ti tanmei, mei tei rui gay chuymei khei ta le. Mei tei rui thei thu kazam future life khou bright swna kamei, masei ka swna gang bani mei kamei kachang khou tei rui na. Hei tabui sw tiki, tau thu, lei khou ta hei trimei gangmei gang khou thu, boot le, Bengal zam boot swna peyna kaman kungna, lai lupa sui khat bu kanu ti, sui khat bu, sui kanei bu ti tei, hei Bengal zam boot tu tuang de tei, as, peyna kaw la. Masei rui lana mak khwan ni twna. Kumna tau thu, hei kummei tei ganv tana mak khe, paisa ni phammei ganv na mei hei gang khou thu, tiki tau thu, tau taina nunc guay khou, Indian Super League khou tri bam nunc guay, lupa, club khou contract swmei crore kathumh, crore padeih, kummei contract rana twna crore kanei. Kumna ai nunc guay rui na, coach swna Manipur zam coach swna bam na ngang khou program e peyna sin thau rou e, development program, youth development program, galau nunc kasiam, thiam khou kasiam thaumei nunc mei tei, kumna mei khou kasiam thau kummei player nunc guay e, India zam top player nunc khou gut kummei rana twna kanu guay, tingkum chat chaku tu ka dai dai team khou tri kana paisa peyna taanna, tau kakai kapat duk mang khou taanv ni taanv, government na taanv ni kanu taanv ni ta laa rumei na kumna kakai karang karang nina ling nu karang karang nina company ling thauna karang karang na business setup swna kum lungmei azuh nai twna taw thu ai sa tei kum twna taimei nunc guay rui thu na tei school khou tuition suang kumna kapui kapu gana field khou gang suang ni twna asei Khuman Lampak khou lakhun chang na khat pana zauc tu thiu. Akai zam zan tumei nunc guay azuh gang bo kapui kapu kana nunc ta azuh gang bo suang ngam samei makai suang ngam ma tei kapui kapu swmei lakhun chang e galau nunc guay suang ngam suang padik gang ni cycling thaymei, swimming thaymei, hockey thaymei, football thaymei, any athletic thaymei khou coaching e boxing thaymei khou takei bam nang thu mei tei kapui kapu gana suangna khwanna kum sw twna kumna mei kummei twna na katang tu kum support kapui kapu support phang ngam phang ngammei twna katang tu hei Indian Super League kanu kummei kum khou tari tawna I-League tari nu pa tu kum professional player tu guang khou tuang de twna kumna taw thu taimei nunc mei tei thay khang the. Taw e Singmei bammei na anu pamei na kapu thu anu tari sam bammei the Singmei Ragum ni kapu zanc the. Khou kana zanc India zanc captain sw khou na Renedy tari ni Renedy Singh twna, L Renedy Singh twna hei kanei e kamei e mpeyna tari ram professional tari ram Tata Football Academy khou pat tuang the kamei e. Manipur khou Tata Football Academy khou kamei the admission phangna khou tari na lairik ni tisamlou kum nunc thu latlu nina akai English le international language tei English le thay mak nuhmei English tei sa chuyna sa mak nuh the ne. Kumna kamei kanow e IAS officer khat ta kahow e twna kanow e ta Bishnupur khou ta taw DC si bam e twna kumna ham tu difference ni thow kummei kapui kapu ta IAS officer khat chu tuang na football player kai mi tuang samei masei khatlou tiki paisa thu mpeyna taanv chuy tan tam sw crore nai twna mak kha paisa mpeyna sw nunc thu tanmei ni kakai kummei kanei kum relationship nai bam gang khou tanmei bam gang mak khe world kum tour tanna tanna khuayna tanna kum swmei khou gang khat nina time na khat nina kazanc dai mu tara pa the kanow pilot sw tuang hei tara hei tari na akai Air India ni pilot sw bam nunc twna taw thu kamei Air India tanna ta khou tabui e tabui zang khat khou ta da kate tumpui ta hei tina na karana kakai ka field kasiamna kazam academy khat naina football academy khat naina kamei hei ni kamei ni kum karam bam the twna kumna football tiimei taimei thu taw maan khe mei e thei tu masei sw nuhmei khat the na samei ham tu lairik cham bammei ni than tu thei tu officer kaswn bam tei syan dui syan chuyna tolop daina sw lungc chuyna lungc nuh khang hei zam idea hei twna kumna football tiimei tei kena gaymei schooling kakhou kamei football academy khou na lairik ni cham khatni football ni tari kan tu football player professional football player kaswn khang e thu kamei na paisa kum syan chuyna syan khang e thu cham rap numei tei last zam kanei aniu gam kang masei zam panty zam last khou gang namei thu karu namei thu syan chimei thei ta future life e lungc chuyna lungc gayna lung khang hei twna kumna taw tu taimei nunc khou tei tei thay ting thu katow kana nunc tei football khou na football khou na football not only football na bammei sports khou ni tiki taw tu football India khou tu paisa phang gaymei tei cricket tang khou cricket rim nunc sa peyna phang gayna nunc thay sui bam nunc the tiki taw cricket tang khou India khou tu taw ai sa tei taina nunc crore crore 2, 3, 4 crore tang khou nai ta taina nunc guay taw tari bammei taw taw ni Manipur India ting khou taina nunc peyna tari bammei ta kumna puipu sw nunc lena kena na nunc guay ta kamei rui kahawmei sang tei tanimei nai ta peyna encourage sw ro engineer chamimei tei ke engineer na encourage sw ro football tarimei sa tiki football tari nuhmei lairik cham o sai tu ai zam pari khou khra pak kamei tei parikhang ni fail sw kha India zam team ni selection ni tatlou ma kumna mei kanei pura fail swmei kum gang bane kumna nu e tu puipu sw nunc lena puipu zam encourage laka support li zam mana adau tu ni world khou phau masei mak ge twna ai tu kum lat de kum kasa sa ro ne kumna kaluai tana puipu sw nunc guay ti e na nunc guay ta kamei ta nimei zaeng khou full support sw ro o samei ai kum sa ro ni. Khammei swna pou rui na credit nimei kummei kina asei kai tuang zauc na bammei viewers nunc guay khang salou nimei lat kang kasa ni kumna lou ro khang ta. Credit le ai credit le tiimei hu khou lat kang kha kanei ke sa ro twmei akai Zeliangrong zam integrity Zeliangrong khat khat tei zian chui kadu khang tara ai rui na akai khou kara sa kamei tei khou zaeng khou bammei galau nunc Manipur zam Zeliangrong team swna tari tari Nagaland khou Nagaland police ta mei kang khou top team di the Nagaland khou. Hei nunc guay tari rang kanei e, khou nunc guay rui thui khou draw sw lena. Kumna mei kagam kang nina, u tu Nagaland khou bammei, Kohima bammei, kai Zeliangrongmei nunc peyna kalung ning peyna nei ra kan e ta nunc guay a. Nai tu kumna, ai, akai Zeliangrong kalak khou, taw football khou tu, tumei nunc khou, sa ra khou, taw Bishnupur khou rui tari thaumei ni, Damei ru, Grace ta kamei area zam ta leymei kang khou, ai rui Zeliangrong secretary sw bam khou tei. Kumna kamei ti hei Major Khon Community Hall khou tei. Khou tei kamei pang wan reception swzina khat sw rou kan e twna. Khou tei dress gaymei kapui kapu zi gang e. Khou rui taw, chief guest an sw kummei tumei tuang thena taw kai zam, sw swmei High Court zam judge sw bammei Kaiphun Silu, kanu guay chief guest tei swna ni. Kumna kamei tei nana encourage swna, akaimei ni nai cho, samei tei, kanu guay ta ai ta thay bam khou la khe tiki. Kanu guay lu khou bammei tari, kummei senior tari, kummei nunc ta ai ta thay namei tari, sw kuang sw namei ta kanu guay ta galaumei twna. Ai rui active swna bam kang kanu kham khe kumna kum bam phau swna kamei akai Zeliangrongmei na ka swna. Kakhang akai reception ni khat kum tii rou kan e na. Hei ta nana mana ai rui na, Zeliangrong Sports Association zam secretary sw bam khou. Akai Rani Gay ta pei Rani Gay ti lu zan khou. India khou tournament kum pang sw mak ge na. Kumna national level khou, all India level khou, invitation tournament kha ai rui organizing secretary swna, laka sw pat kan e. Mei sw bam kan e team, pang ta team, tachat chaku du guay gangna. Khou tei, Khuman Lampak khou peyna. Twmei sw Rani ti hei, karun akai India khou Rani ti hei, thaymei na nai pra khe tiki Rani ti hei, adi kam popular ti swmei, pei khe na kage nai tuang. Kumna kamei tu tumei ni sw tuang tho, tumei tuang tournament India khou ni nai tuang mak ge, kumna mei tournament ta kat swna. Khou tei, akai zam, Deputy CM Saroumei kai khang kanu guay, khou rui kana taw sw kuang swmei commissioner, horticulture ta commissioner sw bammei, khou rui kana taw MLA swmei Diphu Gangmei kanu guay peyna tanna support sw rou kan e, financially, physically, mentally peyna tanna support sw rou kanu guay peyna yam cooperation khou mei tournament ta peyna gayna thuina taanc pat nang kan e twna. Kumna ta ai rui na, sei mei yam, kummei interview khou Saroumei zaeng ni na, chung chung, yam cooperate Saroumei team tini, khatni chung chung yam group tini peyna, katang tini na, akai mei sung, gay hen dana mei sung cooperate dai daina swna, khat ke sei Manipur zam khou karun nai lengmei, kummei, kai, tabui sam ta tha, organization swna taw, babaimei ISTV, tabui TV kummei nai kumna chung chung TV kani na mei sung bu thuy dana bam gu do samei laka kanei kum sa rou tuni kumna na mei gaymei tini na, hei kummei tuang interview kummei coverage Saroumei zaeng kummei gaymei katini na, katang katang thuni kumna chung chung yam, TV khuay cooperation ti rouna chung chung ani gangmei gang khuay meic gaymei kena, meic gaymei tuang cooperation namei tei lam kha kumna taanv thau khou peyna gayna thuina taanv thau na mak ge kumna akai tu maansei ni lau tuang tho, akai maansei ni lou kena chung chung zam katang a tu twna gang kena full cooperation ti rouna chung chung ti Manipur khou top zam chung chung TV samei khat ti thay rou kummei gaymei khou, kumna ai meic gaymei kumna huayna mei laka kani kum sa rou ni. Thank you hak te pou ni kumna, pou ni swna ni makna panty singna kai tau nunc ta ni guide sw ngammei khat sw ngammei ni sw kan ni na pou ni kumna ti thay tuang the. Kumna meic guayna asei khang swna tu kai tuang chakhwang swmei apou Kamei Poutulung khou ruina katuang life journey as a coach akhatni player swna meic guayna pam khou kumna share swlou ka the. Kumna meic guayna mathangc tuang program ni kumna gay gaymei phungc lou mei sei khang swna tu meic guayna ta thank you.